ithuba sibulise uMangcwele okhona phakathi kwethu. Ndibulise ootata ndingabaxelelanga bebonke, ndibulise oomama bebonke, ndibulise oobhuti noosisi, ndibulise ulutsha, ndibulise abantwana abancinci bebonke ngelihle igama likaKristu Yesu. Amen. Mandime ndizazise igama ndinguSikhonathi wakwaGili ifani eMqanduli ezantsi ilali. Amen. Okubalulekileyo kuko konke ndisindisiwe. Haleluya. Ndisindisiwe. Amen. Ndisindisiwe. Ndaxolelwa izono. Izono zam zixolelwe. Haleluya. Haleluya. Jesus. Kwenzeka isimanga. Izinto ezazindohlula mna. Ndahlangana noYesu. Yena uYesu wazohlula. Amen. Haleluya. Sebezobutho sekulixesha kwenzeka isiphithiphithi lixesha seningamangali ngothiswa zezinto kodwa niyazi ukuthi unyana womntu sekufuphi. Haleluya. Lahleka abasendlini. Haleluya. Haleluya. There's a fake, there is an original. Kodwa before kube khona i-fake bekuqale kwakhona i-original, kodwa i-original ilasta forever. Angiyavakala. I-fake iba khona and i-fake cheap, i-fake ifumaneka kalula kalula kalula, inabantu abaninzi abayilandelayo. Amen. Nandeze umzekelo, kukhona into efakwa kusesebusweni xa umboni umntu osisi, into osisi efake i-makeup wena tata umbone mhle, the beauty ekuye ngelixa ayifakileyo fake yobuso ayibo bakhe. Haleluya. There is an original. Iyaphelela iyaphelela i-makeup, kodwa kusale i-original, kusale i-original yakhe. Selizoveza ibandla likaKristu phakathi kweziphithiphithi, phakathi kweziphithiphithi, kodwa lizawuvela ibandla likaKristu. Alamkeli nantoni, zikhona into ezishiywayo. Haleluya. Haleluya. Balikwazi ngoba liyezulwini. Haleluya. Alizamkeli into zehlabathi ngoba liyahamba liyezulwini. Amen. Kudala sasiboyika demoyoko, sasiboyika kodwa singabonakali siba siyaboyika, sasibacaphukela, sasingabathanda abantu abasindisiweyo. Babengafumaneki noba kuphi na kudala tata. Kula maxesha ehamba ubona ubusindisiwe noma akasindiswanga kuyafana. Sofumana izwi lethu kuPetros kuqala. Kuwe ngidalule kokwam, mangizise, mangizise kuwe Jesu. Sisuliwe, sisuliwe. Ndiyacebisa masithethe kwabesibini, Petros yesibini chapter 2. Haleluya, haleluya, haleluya. Cela mzali sihambe sobabini, sokuqala nayo ivesi siyeke kuverse 3. Sifunda kwincwadi yesibini kaPetros, ichapter ngu-2, sawuqala ukufunda kuvesi 1. Enhla kwevesi 1 kunesihloko "Abafundisa ubuxoki". Verse 3: Ngenxa yokunyoluka kwabo aba bafundisi baya kuniqhatha, khona ukuze banixhaphaze bafumane inzuzo. Kodwa ke sona isigwebo abamiselwa kwantlandlolo sijinga phezu kwabo. Umtshabalalisi akalali, ulinde bona. Izithunywa ezathi zona uThixo akazange abe natarhu kuzo, koko wazithatha waziqamangela ngamatyathanga, waziphosa esithokothokweni sesihogo, apho zihleli khona ngoku zilinde umhla womgwebo. UThixo akazange alisindise ihlabathi lamandulo, koko wabatshabalalisa ngonogumbe abo bantu bangakhathalele Thixo. Amen. Utata athandaze. Cela. Baba lizulu Nkosi, mfana wakho Nkosi lona othandile ukuthi Nkosi izwi lakho liphume emlonyeni wakhe ngemilimi yakhe. Siyathandaza ke Thixo wethu, siyathandaza ngezwi lakho, sikhalimela yonke imimoya Nkosi engabe ikhutshwe esihogweni. Haleluya. Haleluya. Masihambe ke mama sobabini. Masiqale verse 1. Verse 1. Yes. KwaSirayeli babekho abashumayeli abaxokayo. Amen. Ngokunjalo ke naphakathi kwenu baza kubakho abafundisa ubuxoki. Haleluya. KwaSirayeli. Kwakukho abashumayeli bobuxoki, kwakukhona abashumayeli bobuxoki. Izawuthenye kwakukhona abaprofeti bobuxoki kwaSirayeli. Amen. Ngoku ke phakathi kwenu kuya kuba khona abafundisi bobuxoki kwaSirayeli. Kwakhona abashumayeli abaxokayo. Kuya kuba khona ke ngoku phakathi kwenu abafundisi bobuxoki. Izwi likaThixo lithethile, liyenza lifuze yena ncakasha, lifana naye liyenza, lifunga lingajiki, xa elithethile liyenza. Haleluya! Wayekwathi ngenye imini Petros uyakundikhanyela, ngokuba esazi uPetros ukuthi andingeke mna ndinguPetros, ngoba seyithethile lenza izwi lona, ngoba izwi likaThixo liyenza. Haleluya, liyenza izwi likaThixo. Wayithetha ingekenzeki. Kuya kuba khona abefundisi bobuxoki phakathi kwenu. Masihambe mama. Bona baza kunyebelezisa iimfundiso ezidala intshabalalo. Baya kuphika nkqu neNkosi le ibasindisileyo. Haleluya, haleluya. Baya kunyebelezisa belahlekisa. Haleluya, bawulahlekisa abantwana bakaThixo. Haleluya, bamphike umsindisi umnini into zonke, bayakumphika. Amen. Banyebezisa imfundiso ezingezizo ezikaKristu. Sifumane sibone into ezingasiqhelanga. Amen. Loo nto izalwa ngabafundisi bobuxoki, izinto ezingazaziyo phakathi khona ebandleni, bemphika umnini into zonke. Athi uYesu akayifuni le nto, kodwa ikhona phakathi ebandleni. Haleluya! Bayamphika umnini into zonke ngezenzo zabo, bayamphika umsindisi ngezenzo zabo. Haleluya! Banyamela izimfundiso ezilahlekisayo. Haleluya! Bazakwashutha ibandla, bazakulahlekisa phakathi endlini kaThixo. Baze ngokwenjanjalo bazibizele intshabalalo ekhawulezileyo. Bazibizele intshabalalo kamsinya. Ngoba ohamba ngendlela ephambeneyo nekaThixo lowo uye entshabalalweni. Umntu angayenza intando kaThixo, ingakumbi abombethe ifele legusha babe bezingcuka, intshabalalo yabo ikhawulezile. Abo babangela abona bancinane bone. Tshabalalo yabo ikhawulezile. Siva izitori khona amabali. Abafundisi baye badlwengula. Amen. Intshabalalo yabo ikhawulezile. Abalast ngoba ifake ayilast. But there is an original. Ivele ezulwini. Isafihlakele. Yona nto athi asikabonakali, ayikabonakali into esisakuba yiyo, kodwa siqinisekile xa ithe yena wabonakala sawufana naye. Haleluya. Kwamabandla likhona ibandla alikacaci kodwa liyavela. Yo, alikacaci kodwa liyavela, liyavela. Khona izinto ezidilikayo, khona izinto ezidilikayo, liyavela. Sekulili ixesha ke lingoku, liliwe lixesha. Yiyo loo nto khona isiphithiphithi. Sathana ubaleka ngesantya esiphezulu, nqamile, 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 nqamile. Compromise abefundisi zintoni na ezikafuneki ebandleni ngenxa yabafundisi bobuxoki. Lahleka ibandla. Haleluya. Zikhona izinto uKristu azifunayo kwabamlandelayo, kwabavumayo. Uthi akazinqamanga lowa nakuyumfundi wam, wakamnqama kubomi bakhe, wakanqamanga abazali bakhe. Umntu esasithandayo yena. Haleluya. Akakumkhonza kakuhle uKristu. Uthi ngenye imini kwami umfundi ile ndoda, Nkosi, khawukhulume ndihambe ndiyongcwaba utata. Uthi hayi, hayi, landela mna wena, bayeke abafileyo bangcwaba abafileyo. Haleluya, haleluya. Bafana babandla, ababaprofethi, ababefundisi efashini. Haleluya. Fashion eyathatha zonke izinto yasehlabathini izoloba abasendlini, ifashion. Haleluya. Bathanda uthando, bayazithanda sebesecaweni, bathanda uthando, thanda lihlabathi. Azi ukukhanya kwadibana nobumnyama. Amen. Kuvela ii-trends, abangcwele bayalandela. Amen. Zithathwe ziziswe endlini kaThixo izinto. Amen. Haleluya. Sithatha uverse 9. Verse 9. Amen. Kodwa ke iNkosi iyabahlangula ezilingweni abantu abayithobelayo. Ke bona abangayithobeliyo ibagcinele ukubohlwaya ngomhla womgwebo. Ke abathobela iNkosi, iyakwazi iNkosi ukubahlangula abo abayithobelayo, abayihlonelayo iNkosi. Inkosi ke iyabazi abayo. Haleluya. Uyithobela njani inkosi? Ithobela njani inkosi? Kodwa abayihlonela inkosi iyakwazi ukubahlangula. Ingaba inkosi le siyithobela njani? Uthi ukuba uyandithanda gcina imithetho yam, imithetho kaKristu, hayi abefundisi, ekaKristu imithetho iyakwazi ke inkosi ukubahlangula abayihlonelayo, ibasindise, ibahlukanise nezinto zehlabathi, into zomhlaba zibuyela emhlabeni, azilasti while umhlaba ulasti, kodwa xa siyezulwini siyazishiya, zisuke zingabonakali kuthi. Amen. Inkosi ke ifundisile ngemithetho yayo ukuba uyandithanda igcine imithetho yam. Abayihlonela inkosi inako ukubahlangula. Haleluya, haleluya. Ukuba ithi inkosi ningabelani, ningahlali nabenzi bombulo nabakhonzi bezithixo abolunye uhlobo, zeningadli nokudla nabanjalo, umthetho, umthetho. Sesinetshomi zenza yonke into phandle, kwanyanzeleka sishiye ngoba ayidibani ngoku. Inkosi endihamba nayo ayiseyiyo leya ndandiphantsi kwayo, ndiphethwe yenye inkosi ngoku. Yandinikeza imithetho yayo, yathi hamba ngale mithetho. Inkosi yalihlangula, inkosi iyakwazi ukubahlangula abayihlonelayo. Siyabonga. Ke bona abangayithobeliyo ibagcinele ukubohlwaya ngomhla womgwebo, ngakumbi ke abo baqweqwediswa ziinkanuko zokungcola, bedela noomagunya. Amen. Haleluya. Ke abangayithobeli inkosi, inkosi ibabekela umgwebo, bawugwetywe abangayithobeli inkosi. Anikhathali noba uhamba icawe, hamba icawe, athobele inkosi. Abangayihloneli inkosi, abalawulwa zinkanuko zabo zokungcola, babekwa umgwebo, bawugwetywa. Ndake ndathi komzalwane, ndiyabona afuneke sifunde kakhulu uKristu. Andithi siyeke, siwayeke amanye amazwi Old Testament, kodwa kakhulu ngoKristu. Amen. Haleluya, haleluya. Ungabhudani nemithetho kaKristu. Ungazi noba awuthi usindisiwe, wazi noba kwenziwani. Zintoni ezingafunekiyo apha kuwe emzimbeni? Ningamisi okwehlabathi. Hlukanani nento zezwe. Haleluya. Amen. Qhubeka. Senzoqhubeka. Aba bafundisi bodelihlazo abakhukhumeleyo abanambeko futhi bayazingcikiva izithwalwande zaphezulu. Haleluya. Aba bafundisi abanasimilo bathanda ukuziphakamisa. Amen. Bathanda ukubizwa ngokuba ngabefundisi. Amen. Aboloyiki ihlazo. Aboloyiki ihlazo. Ngozala bamahlazo, bazala amahlazo ngabo abazala amahlazo baze bawosulele abantwana bakaThixo. Sibona amahlazo. Sibona amahlazo endlini. Amahlazo azwele ngabe nefundiso aze nawo. Imfundiso ezilahlekisayo. Izinto ezingazaziyo kuKristu. Kodwa lihlazo. Hallelujah. Aboliki ihlazo. Kula mabandla kuvunyelwa yonke into. Mandibuze umntana. Athi utheni le nto ibhruku inganxitywa na phaa kule yenu cawa? Ngoba phaa kule yethu icawa kuyanxitywa phana, umntu uba mhle uyazingxala ebhukwini yakhe abe mhle yi-makeup yonke into abe mhle umntu amhle gorgeous bahle ba-gorgeous bahle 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 baninzi baninzi bahle. Amen, haleluya, haleluya. Abaloyika ihlazo, bayalithanda ihlazo, bayalivumela izani, bayavuma nje, kuyavunywa hlazo. Sibona amahlazo, kuyahlukwanwa, ziyashiya into zezwe, into ozithanda wehlukana nazo. Sengizwa ama-devil worshippers, osathane izele ngusathane, bunjwe ngusathane. Izinto zokuvenyusa ebandleni zingusathane, ngoba uyalibona ixesha, uyalibona ivangeli likaKristu, ivangeli liyazulu ukuthi ngoku liyaphuphuma, liyavela ngoku. Haleluya. Masiqhubeke. Verse 11. Kanti ke nezithunywa zezulu, nakuba zingaphezulu nje kubo ngamandla namagunya, azibenyelisi xa zibamangalela eNkosini. Amen. Nokuba izithunywa ezi zezulu zinamandla ngaphezulu kwabo, kodwa ke azibenyelisi. Vangeli likaKristu lenyeliswa ngenxa yabantu. Kuthiwe siyafana nje. Siyafana. Babehlukile njengoba nditshilo, abasindisiweyo ngelaa xesha babehlukile, babevangeli. Ngokuqinisekileyo omama. Bona lo mama akanqangi noba yintoni na. Umama. Bafana babesindisiwe lexesha. Wababona behamba sindisiwe. Akothiwa. Haleluya. Le ntombi. Amen. Awu siyabulela Nkosi. Xesha le-fashion. Hey. Awu. Satan. Jesus. Devil. Yeah. Amen. Hallelujah. Kodwa ke nezithunywa nokuba izithunywa azingaphezulu ngamandla kodwa azenyelisi izithunywa zezulu kodwa bayakwazi into yokubana benze kwenyeliseke into enamandla kaKristu. Amen. Hallelujah. Man, thatha verse 13 to 14 masigqibezela ngoku. Ewe, isikhuni siya kubuya nomkhwezeli ngakwicala leziyolo namanyala boncanyelweni. Bayawaxabhela amatheko enu ngokuhlala nani nitye kunye. Kaloku abasenakuzinceda ngobundlobongela nenkohliso. Haleluya. Abasenako ukuzinceda. Abasenakuzinceda. Haleluya. Bathanda ukuhlala nathi kumatheko. Benjalo. Babekhona phakathi kwethu. Benjalo. Abasenako ukuzinceda. Basenako ukuzinceda. Basenako ukuzinceda. Befundisi bobuxoki. Baze bezolahlekisa lentini yezulu. Haleluya, amen. Ke ibandla likaYesu Kristu liyenyeliswa ngenxa yabo. Haleluya. Kuthiwa abantu basindisiwe bayadlwengula. Kuthiwa sisayaphi nathi? Kwenyeliswa into kaThixo. Ngoba xa kuthethwa ngokuba kuyokubakho abafundisi bobuxoki. Amen. Phakathi kwabantu nabantu bayeva bathi kakuthiwo kwakuthiwe kuyokubakho abafundisi bobuxoki nabezwe bayayazi loo nto. Kodwa apho khona ifake khona ibikhona i-original. Yes. Amen. Abacingi into yokubana njengoba kukhona i-fake but ikhona i-original. Zikhona iindawo nje ezazikhona kodwa siva kusithiwa bakhona abafundisi bobuxoki phakathi kwabo ngoba ifake iphuma kwi-original. Ikhona i-original. Yiyo loo nto sibona ifake. Yiyo loo nto sibona abaxokayo bakhona benyaniso. Haleluya. Kunjalo. Kunjalo. Zange ndeva ukuthi hayi amamuyisile hayi kuma uxoki hayi mandiyeke. Haleluya. Kodwa bayayazi entsindisweni kuvela ababuxoki Entsindisweni. eyisindisweni. Jesus. Xa kukho original bakhona ifake. Amen. Haleluya. Amen. Ndicela siye ngoba 10 sigqibe ke ngoku, ndifuna uva ukuba uKristu wayalela uba kuthiweni na. Libongwe nabantu, libongwe Nkosi, alikho, alikho, Mateyu 10 verse 5. Lawo verse 5 kunesihloko ukuthunywa kwabafundi abali-12. Verse 5. UYesu wabathuma aba bafundi bali-12 ebayalele ngokuthi, ze ningayithathi indlela eya kweleentlanga, ningangeni kwiidolophu zamaSamariya. Amen. Siqhubeke ma. Yiyani kanye kwiigusha ezilahlekileyo zakwaSirayeli. Ekuhambeni kwenu ze nishumayele nisithi, ulawulo lukaThixo lusemnyango. Amen. UYesu uthuma abafundi bakhe abakhethileyo khona ukuze bahambe, khona ukuze bahambe, zelingangeni kwizinhlanga, hambani kodwa niye kwizimvu ezilahlekileyo. Zenithi nakufika nithi ubukumkani bamazulu bukufuphi, zenithi imini yenkosi isondele, hambani niye kwizimvu ezilahlekileyo. Kandiphindele mama. Yiyani kanye kwiigusha ezilahlekileyo zakwaSirayeli. Ekuhambeni kwenu ze nishumayele nisithi, ulawulo lukaThixo lusemnyango. Amen. Hambani niye kwiigusha zakwaSirayeli ezilahlekileyo. Lixesha eli zenithi ulawulo lukaThixo lukufuphi. Vakalisani nishumayele, shumayelani ngolawulo oluvela phezulu ukuthi lukufuphi, selazothatha indawo. Selilixesha eli ngoku, sekuyacaca, kuyabonakala. Hamba loshumayela ulawulo lukaThixo lukufuphi. Yiyani kwabalahlekayo endleleni, nibabikele, nivakalise indaba ehlungileyo zikaKristu, nibaxelela ngolawulo lukaThixo ukuthi lukufuphi. Haleluya! Akumyalezo kaKristu kubafundi. Amen. Hamba nishumayela kwiigusha zakwaSirayeli ezilahlekileyo, nixele ngolawulo lukaThixo ukuthi lukufuphi, lusondele, sekumalanga, bayabuthwa. Ibandla likaKristu selizovela. Kuyahanjwa. Iziphithiphithi eziphakathi kwenu ezenzekayo zicela indlela yonyana womntu ukuthi usendleleni. Amanyala enzekayo, iziphandiso endlini kaThixo, amanyala axela indlela yonyana womntu ukuthi usendleleni. UYesu, uYesu, uYesu usendleleni. UYesu sichaza indlela yakhe. Haleluya! Yesu, Yesu, sibona amanyala esenzeka ebandleni. Yesu, Yesu, haleluya! Yesu, Yesu, shumayelani. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, vakalisani, ishumayele. Yesu, nyana womntu. Yesu, Yesu, lungisani, silungiseleleni. Yesu, Yesu, lungisani. Yesu, Yesu, lungisani indlela. Wakwafika uPawulos eKorinte, walungisa, wakhupha amanyala, walungisa. Lungisani ebandleni likaKristu. Yesu, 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 Yesu. UPawulos, hayi, Jesus Christ, andibavumela mama bafundise ebandleni. Haleluya! Abanesigqubathelo. Yesu, Yesu, lungisani. Thilivile khona yandlokwane, khona umbulo phakathi kwenu. Haleluya! Yesu, Yesu, ufuna ibandla lakhe, ufuna ibandla lakhe, ufuna ibandla lingcwele. Yesu, Yesu, funa ibandla lakhe, ufuna linjani uKristu, ufuna banjani noKristu, ufuna banjani noKristu. Yesu, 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 kunezinto ezilahlekayo. Yesu, Yesu, amen. Lingcwele ibandla likaYesu, lingcwele ibandla liyaphezulu, lingcwele ibandla lamazulu. Wakwathonya umntu sebekhona emsithweni, kwathi kuba kayambethanga ikuba yomsitho, walahlelwa ngaphandle. Ithi kumkani, mbambeni nimphosele ngaphandle ebumnyameni, apho khona ukulila nokutshixiza kwamazinyo. Umkhupheli ngaphandle. Kuyacaca uba behamba nabangcwele, kalikhona into wasibhaka seyikhona ngaphakathi emsithweni. Yahamba le kumkani, yakhangela abangcwele abombethe ingubo yaphezulu. Wahamba hamba ekhangela abangcwele. Abakulungeleyo basezulwini. Haleluya. Wahlangana nalo mntu akumelanga abe khona la. Uthi mbambeni nimphosele ngaphandle. Kumlungele ohlala ngaphandle kamakhafula nezinja. Haleluya, haleluya. Yesu, Yesu, uyeza uYesu. Kwinto abantu abangayiqondiyo, abayiqondi abantu abayiqondi, abamqondanga uYesu. Uba ndingamisa inkokheli ngenxa yentando yakhe, singangqina ngoba sinobufakazi. Khona into abangayiqondiyo abantu, ayikho cheap because original. Akulithande nje wayanisile, no, khona umsebenzi, khona lapho kudlula khona, kukhona into esisukayo. Sibabona bemile kanti banobufakazi. Ngoba abazohamba noYesu kumele bancame, bashiye izinto, ngoba sithelisa ubunzima endleleni, kunzima, akululanga. Qala umehluko belapho kodwa esisindisiweyo abe lapho umohluko ke ngoku nomuntu ohambayo. There's a joy, lukhona uvuyo kuYesu, kodwa kukhona ubunzima kuYesu. Bangasikhatha abantu, badlala igospeli, bacule kamnandi, bathi ithi inkosi vuyani, uthi phela uthi vuyani, ndithi vuyani enkosini, basikhalisele, bazenzele basiqwebele uvuyo. There is a joy. There is a joy evela phezulu, ayiyehlabathi, hayi ngenxa yezinto, hayi ngenxa yempahla. There is a joy. Hambani. Hambani. Khona izimvu ezilahlekayo. Nichaze ngolawulo lwaphezulu. Selifikile. Selifikile. Ngoko ke lufuna into ezincamileyo, oncama into zezwe, ashiye ihlabathi. Amen. Shiya izitayile zezwe, alandele imfundiso kaKristu. Amen. Nkosi, Nkosi naye, Nkosi Tata, bonga ngcwele. Cela sime ngezinyawo bangcwele, sithandaze sigoduke. Ndobekezela. Ndobekezela. Thubekezela. Thubekezela.